Nyob zoo na txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no yog vas thib 15 lub 2 hlis ntuj 2021 na, xws li yuav muab tij Neej Roob Thoj teb chaws Amelikas tus nyuj tu nyob rau ntawm tij Tsav Ntxawg Thoj na. Ntawm no qhov peb pom ntawm no nrau nrog uas tus nram no, tus hma liab nram no, tus no na, coj peb sawv daws mus saib, saib tus no ib teg, yuav muab nrau qhib tshav ib rau peb sawv daws saib na, ib pliag saum no yog thaum nrau lawm no. Mam muab tso hauv Facebook rau peb saib ua si cov phooj ywg na. Tus no, tus no nrau zoo kawg li na. Khub no twb nrau ib zaug lawm, tus no yav tas los tus no tseem yuag yuag, tus no tsis nres na. Tus no ib nyuag puv zog thiab nws kuj nrau kuj yog muaj qhov nqi zoo lawm, yog li lawv thiaj rov qab xav hais tias yuav muab nrau rau peb saib ib zaug ntxiv. Soj qab saib no yuav muab nrau khub qhib tshav uas khub thib ib rau peb saib na cov phooj ywg sawv daws. Tus no na yuav muab nrau nrog tij Neej Roob Thoj teb chaws Amelikas tus tu ntawm tij Tsav Ntxawg na. No yog ib tug nyuj nrau txawj kub kawg nkaus na, txawj kub thiab vees kawg nkaus li lawm. Ntu no kuj yog tias tsis muaj tus nrau li seem hlo li thiab, yog li ntawd thiaj xav tias yuav muab nrau nrog tij Neej Roob nkawd tus ntawd rau peb saib ua si ua ke lom zem na. Tus no tseem muaj zaub kiag li thiab sawv daws khwv pub nyuj dhau ces muab xob peb sawv daws saib cov phooj ywg sawv daws na. Qhov nrau ib chim yuav muab tso hauv Facebook lawm cov phooj ywg, tso pem rau peb sawv daws tau saib na. Kub no mas zoo saib xwb xwb li, ob tug nyuj no txawj kub tag nrho li na. Tus no thiab na yog Huaj Vam Hawj na, nyob rau Moos Kauj na. No kuj cab tuaj fim tshav thiab, ib pliag saum no seb puas muaj tus phim li cas na cov phooj ywg sawv daws. Muaj tus phim no yuav muab nrau peb saib thiab. Yog ib tug nyuj duav ntev kawg thiab na, duav ntev kub zoo tshaj plaws li, nrau raug zoo kawg li ntu no na. Ib pliag saum no seb ho puas muaj khub li cas yuav muab nrau peb sawv daws saib na. Yog tsis muaj khub ces tej zaum kuj cab tuaj fim tshav rau peb saib xwb thiab. Yuav sab mus cab lawm tus no na. No yog rog rog thiab mas saib tus nrau laib, ntu no nrau zoo kawg li. Tseem me nyuam nyuj xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Tawm plaws rov qab lwm xyoo ces thiaj li yuav zoo saib na. Tus no na yog Kos tus na, Kos Yaj tus me nyuam nyuj nyob rau peb Moos Kauj no, yog ib tug nyuam nyuj txawj kub kawg nkaus na, thiab nyiam nrau tshaj plaws li. Yog tus lub hli tas los no kuv lais xov nrau nrog ib tug daj daj na, es ncaim dab los tseem rov qab los nrau na tus no na. No ces txog qhov nyiam nrau xwb ces thib ib hlo. Txawj kawg nkaus tus no na. Nrug tsis laib, nrug ces raug xwb xwb. Ua pham luaj tus no hauv no ces swb tus no tag li na. Hnub no ib pliag saum no seb yuav muab nrau, seb puas muaj cov phim, muaj cov phim yuav muab nrau peb saib na. Zoo npaj no laib mas tsau tham ma das no xwb, zoo npam i mas tsau dhau tib tug kheej lam. Lub plab cas nruj rau sab nraud thiab. Nyuj koj pub tsau ntawd nyuj thab nrau tau ntev nyuj. Nrau tsis tau ntev nyuj koj pub tsau na. Nrau txij 5 nas this nrau laib tshaj ntawd ces nrau tsis laib li. Muaj 10 nas this. Yog nws ib nyuag hnyav zog thiab. Hnyav zog thiab koj ho muab pub tsau rau thiab ces nws ob peb yam ua ke. 20 lub, tsis yog 10 lub na. 20 30 lub. Koj tus no lub tso koj tau muab rub muaj cas? Tsis, tsis yog, lub 9 cheej los? 9 cheej ces ib mev 70 ntawd, 70 tawm os. Tsis tau muab rub zog li yom. Phav no yog 74 75 ntawd. Phim tshaj plaws. Koj tsis tswj koj niag npawb xov tooj los npawg? Tsis ua cas. Tsis ua cas na. Lawv laib kawg los? Li ntawd cov phooj ywg sawv daws na, yog leej twg ho nyiam raug li cas es xav noog tus me nyuam nyuj no pab vaj li cas los nej noog kuv na, kuv tus xov tooj yog 97656332 na. Mam li muab, nej hu rau kuv, kuv mam li pais muab tom uas cov hov naj xa mas khoom tod rau nej, tus npawg no tus xov tooj. Koj tus no ces kuv xav tias ntshe yuav zoo saib tus nrau laib os npawg. Nws ho muaj zoo os, muaj zoo ces cov ib yam no ces lawv nrau tsis laib nws ne. Nws ho siab tus ces, siab tus ces ib chim ces lawv dhia nkaus na. Nqaij ntuj tshaj plaws. Koj tus no laib rab kub zoo rau mas ntshe yom. Loj ib yam xwb. Yog tus koj tus no loj ib yam nkaus xwb tab sis yog tus kub ntev. Yog tus los tseem sib dua tus hnub koj tso thiab. Tus hnub ntawd ces yog tus ntawd los yeej tsis txawj kub thiab. Yog tus hnub twb tsis luam li tus hnub nrau koj tus na. Yog tus kub yuav loj thiab. Kub luaj yam. Ua tsaug na npawg.